Hello, Jergam Music YouTube channel panin a khatvei i vekpi in a kimuak nuam kik leuleu hi hang. Khai leh tuni-in ah bang thu tawh kisai hi kikum nuam gen nuam i hiam cih leh, music industry mate, tua dan gen leng bel zai lua, lian lua khan cin ah, a diakdiakin ah ei Zomi music sungah zong ong lut pianpian a kimu zeuhzeuh ta hi. Tua thu tawh kisai tawmkhat, a dahhuai, a lungkhamhuai lamin tuat lehang lungkhamhuai mahmah in ah, a hoih lamin ah khantohna lamin tuat leng zong bel khantohna, mi phakna, bangci dinga lawm le gual phakna zong hi mah. Ahi hang lamkhat pan ngaihsun lehang dahhuai le lungkhamhuai ka sak mahmah hi Zomi music tulai santak, tu khet ei hun a maw. Tua pen kithapiak dan cihte bangte hi lo zaw in ah i Zomi music i a flow ngiat, a luan dan ngiat khat, amah i hi bangci Kawlte pan gen se lehang khei i si cang tawh kituak a mate, a pai dan ngiat khat pen ka lunghihmawh mahmah khat thu tuni-in ah hi video ah tua ong gen nuam ing. In ah bang thu tawh kisai hiam cih leh, tua thu i gen ma in ah mate, in ah nidang lai in ah kei bang kei i neu keukeu lai in ah ka zak ngei ci ni, lakhui, tua hun lai pen tep maw, tep khui hun hi in ah, ka zak ngei ka uten in ah a hon theih zel uh, U Leng Tong Pau No ong nusia khin sa i zahtak mahmah. U Leng Tong Pau No i bangin u ci se hiam cih teh musician te khat le khat pen, music uk la bawl khat le khat pen bel sia khong kicih ngakngak sa in ah u nau ci-in ah kisam leng pen ken, bangci dinga ki close sa zaw e maw. Tua manin ah, u a ciang U Leng Tong Pau No te i lakhuite mate, in ah Meitei gun cihte pawl, tua khit tak ciangin ah ka neu lai-in khuamui kuanin ka lawmte tawh ka kimawl thei zel a cihte mate, nu itna la tua lam tak pen ka neu lai ah kizang ei hi. Kizang ei hi. Tun music production tawh tuat leng bel amau hun lai a te bel amau hun lai a dingah pen bangci dinga a sin mi mahmah, a lem mahmah in ah ken a tuat hi ing. In ah zong zang nuam mahmah le zong hoih mahmah ci ni. In tua khit tak teh hun khat ong kipaito in ah tep hun khit tak ciangin ah CD hun ci ni maw. CD hun in ah CD hun khit tak ciangin ah, bangci dia DVD hun, video tawh lim tawh et theih hun ci ni. Tun tak teh DVD cihte hi nawn lo in ah Facebook, YouTube cihte hun hong hi in. YouTube khat ah nunga hi mah a video khat i bawl dan mah a, YouTube khawng ah view a tam tata pen a pauh hong hi mai. Nidang lai a bel a lasate a mel mu ngei lo. Ahi hang a khui sung siamsa ngeungeu in a nite maw, aktui bang hi leh a tui cik taktak pen kimu thei ve, kimu thei ve. A tu hun tak ciang a ci leng pen hunte hong pai toto, hong pai toto in ah, ya hun lai a hi leh la kibawl mengmeng lo in ah a bawl sunsunte lakhui tawh hi in a mel kimu ngiat lo. CD hun ciangciang en lehang a mel kimu ngiat lo. In a hang hun teng paito paito in ah tu hun takte a mel khawng kimu ta ci ni maw. In ah, nidang lai a la a siamte pen ka gen nopna a siam taktak, a tui cik, a tui cik taktak, a nit tara a nei taktak hi ci in ah kei bang tuat hi ing, tuat hi ing. Tua in ah tua khit takte tua generation, tua tuihualpi khat pen ong kihei to in, ong kihei to in ah CD hun, DVD hun ong hi ci ni. CD hun, VCD hun, DVD hun ong hi ci ni. Tua khit tak ciang a pen DVD hun, VCD hun tak ciang a pen TV inn sung mah TV kitung pah ngingngeng lel in TV tawh nasia taka ki-en, a aw zong kiza, a mel zong kimu in ah ong senpi mahmah ci ni. In ah, DVD hun bel a bei hi phialphial maw? A bei hi phialphial in ah kei zong 2019 ciangciang, 18, 17, 18 ciangciang bang pen DVD hun kilap to lai ci ni. In ah kei zong, Pasian i thupha tawh tua hun in ah a thak cih album khat maw, a thak cih album khat ken tua hun in ah na na bawl kha, na na sem kha ci ni, na na sem kha in ah kei tua hun zong sem a ya i maih tawm khat a en bak hi ngei. Tua hun pen ong lem to ci ni, ong lem to ci ni in ah DVD hun. Tua ciangciang zong senpi lai ci ni. Tua ciangciang zong senpi lai. Tu hun tak ciang ta leuleu i et tak ciang in ah DVD, tun ahi a music tuihualpi khat pen a hong kihei to leuleu in tu hun tak ciang a Facebook hun hong hi, TikTok hun hong hi, YouTube hun hong hi to ta ci ni, hong hi to ta. Tua na, a nidang lai-a pen a mel kimu lo. CD hun khawng lai a mel kimu lo. Ahi hang lei in CD auset sungah thun in ai kia leh, lei in a MP3 a la in a deihtakin a cet mah tawh ngai tite ai kia leh, cassette mah, soundbox mah tung kingking in ngai. Tua hun a la siam i sakte pen, la siam i sakte pen, tua hun takte bang ci, tua hun a te pen a siam taktak, a tuicik taktak hi. Ahi hang hun khat hong kipei to, hong kipei to, hong kipei to, DVD hun teng bei ta, tu in a YouTube hun, tu in a Facebook hun, Instagram hun, tua khit tak ciang bang om lai, TikTok cihte hun hong hi ta. A tu hun ta leuleu tak ciang a, a nidang lai a, a nit taktak, mate, nidang lai a, a quality taktak te pen a nung lam ang cian khia zaw. A nidang lai a ten pen hi technology lam sangah hong thanem zong hi kha thei. Tua hunte tuamtuam ta amau a pen hong kiam suksuk, hong kiam suksuk cih sangin a dawk ding zah, a kilawm zah hong dawk lo zaw in, tu hun a follower a tam peuh, lakhel nono a sa peuh, tua khit tak ciangin a, bangci ding a, a mel hoih peuh, mate, mel hoih duangcing, a thacing, mel hoih a vam khawng, numei khawngte kitha pia in, a follower hong tam in, a tuate khawng langsak tak, tuate khawng pen amau popular hong hi in, amau pen bangci, quantity bel tam e, ahi hang a, a quality taktak pen hong tawm semsem ci ni. Ahi hang a senpi khat a bang om lai hiam cih tak ciangin a, lem lai lel ci ni. Tua zaw i bawl zawh nak leh, tua music yesi ciang pen i zuih zawh nak leh, ei zong YouTube tawh kibawl thei, ei zong Facebook tawh kibawl thei, ei zong TikTok te, Instagram tuamtuam, social media platform tuamtuam ah, tua khit tak ciangin a bangci copyright bawl a tuamtuam te ei zong kihih zo lai, senpi lai ci ni. Senpi lai ci ni. In a, ahi hangin a, ei la ngai, music ngai, nute pate, u le naute in a i theih ding a, i lunggulh penpen in bang hiam cih tak ciangin a, quality le quantity tua pen i khentat theih ding thupi. Quantity tam hang a quality om hi lo. Popular hih hang a quality om hi lo. Amah i music creation khat ngiat pen quality a om ngiat i hih, ahih ding pen, tua pen thupi ci ni, tua pen ei a ngaite lam pan i theih ding thupi, thupi mahmah, i khentel theih ding thupi mahmah. Oh, ka mel theih hi ta e. Hih nu a mel hoih e takteh. Hih nu a tha hoih e takteh. Hih nu lasak dan lem e tak, hih pa lasak dan lem e takteh ci a, i mit tawh ngai lo a, i nak tawh ngai lo a, mate, i bil tiktek mah tawh la ngai a, a quality nei taktak bang a hiam? La phuak dan ahi zong, lasak dan ahi zong, music video zaih dan ahi zong in a, hih music tawh kisai i performing khat peuhpeuh a pen, tua pen ei a ngaiten i khuaician seih phia, i khentel theih ding pen, tua pen thupi mahmah hi cih tua zong kigen nuam hi. Tua na, den a khepsiat a i gen mah bangin a, Zomi music ka lunghihmawh mahmah, ka lungkham mahmah pen tun YouTube, Instagram, Facebook, TikTok cihte i dawn ah generation khat hong kahto leuleu in a, tua pen bang hiam cih tak ciangin a AI, AI, AI pen na khempeuh kisawl thei. La zong ki-atsak thei. Lamal i deih dan zong ei deih dan a ki-atsak thei. A chord bawl ding tua tawh kisai dong bawlsak in kici thei. Music chord bawl dan, arrangement bawl dan kibawlsak thei. Music kitumsak thei. Ei tumte sang hoih zaw, ei sakte sang aw tung zaw a man saksak thei. Tua hi na, tua ah bang hong lauhuai hiam cih tak ciangin a, ei Zomi sungah zong, pawlkhat khat ten bel ci se leng, tel khol kei nu cin, a tel lo om kha in cin, tel khol kei nu cin i cih san a, a tel lo om in cin a, a tel lo om in cin a. Ahi hang limtakin ngai leng ei music bawlbawl ten tel hi hang. Tel hi hang. In a, ei Zomi sungah zong pawlkhat ngom kiaukiau ta hi. AI phuaksak, AI tumsak, AI sasak. A credit ah ei min guan. Tua pen dahhuai mahmah hi. Guitar pongmana zong a tum thei lo khat in pen tua technology hih ni pinya ong tel le pen la hoih mahmah ong phuak thei hiau di. A la phuak min ama min hi letlat kei. A la sa min ama min hi letlat kei. A la tum ni a ama min hi letlat kei. Ahi hang ama i original, ama i hihna taktak eng leng guitar zong chord kim a tum thei lo hong hi kha thei e. Ong hi kha thei. Tua ahih manin ah tun AI hun ong hi in, AI ah la i deih dan, Kawl la, Mang la, Sen la, na deih dandan nang phuaksak thei. Na deih dandan la mang atsak thei. na deih dandan awkaih bawlsak thei, na deih dandan a music tumsak thei, na deih dandan a a ki mixing, a ki mastering sa a thohkhia thei. Ina hih AI pen, AI nipi na pen, a hoih tawh kibang napi na, a hoih tawh kibang napi na, lam khat panin ah Zomi music bek ahi lo i, ei leitung i music industry pen ong susia gige khat hi cih pen i theih ding thupi hi. Tua hi a leh hih AI music in ei ong susia, ong kisiasak thei hi a leh, pawlkhat te bang ngaihsun ding e, a bang tua, music tum man la sum tampipi bei a, mate, la dong khat lei ding hi leng sum tampipi bei a, tua i lei kei sangin a hih AI phawksak in ei la suak thei leh ol lo taka a kingah thei hi lo, hi zaw lo maw? A bang buaina om hiam? Mate, tawldam, ngui kong te ta de, a ching kong te ta de, sum bei, phadawm, phatuam, tua khit tak ciangin ah, hun bei phatuam, inn sung ei bek om a kibawlsak thei lel lo hiam? Ci khan ah ngaihsun kha ding hi uh teh. Zong tua dan ngaihsun leng zong pen hi mah hi, man mah hi. Ahi hangin ah tua dan AI vive i ako, i muan, i kalh takteh, AI vive i koh takteh, ya, ei mihing i quality, i hihna, i bawl theihna pen hong bei semsem ding in Zomi music pen hong dah huai le hong khasiat huai mahmah ding hi cih pen kei muhna hi. Ana hih video na ngaih a leh, hong comment inla kikum khawm ni cih ken tawh ngen lungdam. A dangah, video content a dang khatah, zinglam zing kimu kik ni na. Hih YouTube channel subscribe nong meksak ding mangngilh kei in cih ong zawn nuam ing ei.